Burikat si Granny! So make sure to watch till the end. Kay mag-shout out ta. Ay maayo man kay ta, so listen na lang. Day 1 ni. Mura magsinulatan og bata. Oh my God! Batiag na woy. Ay bati di balay. Oh my God ni. Nawala lang itong dugo diri basig wala na sila gakuan. Gana-ana. Uy, dula na ta, uy. Migaon, pag ganyan silang igat-igat lang agi. Hello, Granny! Gising na ako. Ready? Oh my God. Granny, mangupit ko. Hala. Gipicturan. Batiag na mo yan si Granny. Ready na kumukuan mo, Oh my God. Batiag piano eh, kara. Liga, naunsa man to siya. Sabihon kayo. Hi, Day! Hala! Hala! Dugo lagi itong bunal ni Grandpa. Basig, gikuan to niya. Gipasok sa kuan ni Granny. My God. Nagunsa mo diya. Bigaon kayo. Nagkuan. Nag-aana po. My God. Burikat. Siya. My God. Pagdali dira, hawa na dira. Magtiwas na mag-ana-ana ni Granny. Hala. Pag ana-ana na mo dito, madugaya kay ninyong mga hawa. Uy, nagunsa pangan mo diha. Burikat. Hawa ba? Hawa, uy. Hala, dugo. Basta gitrapo na niya sa iyang kuan. Kuan, thief. Where are you? Naako sa imong bila. Oh my God! Pagli kayo ilang balay, day. Oh my God. Hala, kadiyot lang. Nakuy na ko ang think. Oh my God. Kuan, panghawa mo kay kuwaon ako imong vase. Oh my God. Hawa, bi? Goyo. Tabihon, kabayot! Goyo kayo ninyo mo hawa. Uy, nagunsa pa man siya diri. Bahala mo, dinis ako. Gaya, pud kayo na niya, uy. Lugay kay mga hawa ba? Pakwa! Napa siya dira, Hay, salamat! Gauban silang do. Igat-igat lang agi. Kuha na ko yung vest. Granny, where are you? Burikat! Oh my God, this is so disgusting. Yun ang CCTV. Uy, ay ko tanawa ninyo. Gubukon pa rin mo CCTV nga. Color blue, gipintala. Uy, gipintala naman siguro na ninyo, day. Yung mana CCTV, day. Nag-cartoon naman siguro na. Nara po din siya. Dito, ragod kami. Hala, na-trap. Ni abnormal man siguro ni. Abnormal. Double kill! My God. Hello? Salamat. Wagin silang Granny. Nagkuan pa sila dito. Nagchupa. Hello? Granny, you're so freaking ugly. Like grandpa, bro. Sabihon nga bayot. Saba, guys. Nanapod ng grandpa. Uwagan kayong dako. Dako ra ba na siya kuan? Yung sama ni sila, uy, di magpakuha silang vase. Burikat man sila, uy. Gawas-gawas, jud. Nagsaba, guys. Naya, nagsensitivity, uy. Nanapod ning, uwagan nga kuan, grandpa. Niya, uy! Burikat pa ni ba? Sama ni siya, uy. Bayot, hawa na diha. Nawa na siya. Hinta ko kuan, bi. My God, batian nilang balay, uy. Ay, kung ina, napadiha kay hampakon. Si Granny na po, burikat. My God, ay kung ina, musunod siya diri kay hampakon na to. Wala to, burikat. Where are you? Na ako sa imong kuan, Kif.
my God! Ito to. Alexa! My God. Oh my God. Hello! Bati mo gnawang. Oh my God! Ngiyag-lihag place ninyo, oy. Kaagli ba ni, oy? Kauna ko yung vase nga way lami. Oh my... Haman to yung vase, oy. Kauna ko. Granny, mangupit ko, ah. Kauna ko yung vase. Be? Kauna ko yung vase line. Oh my God! Agliki. Aha! Ay mong nawang murag tala. Saba. Madto man siya dito. Hala! Hala, failed kayo, day! Hala, failed, day, uy! Na-failed ko, day! Failed ko, day, uy! Oh my God! Burikat man siya, ay! Hala ka, gadugo-dugo akong... Hala! Nila, nila, uy! Ngi, nagsugod na po ni sila kuan ba? Na-ana. Oh my God! Oh my God! Agliha kaya nilang balay. Uy, mura magkuan. My God, batiya nilang balay, oy. Oh my God, green pag yun, iwo. Yucks. Hala. Oh my God, sabihon. My God! Sabaa po yun, hala, last day na, day. My God. Burikat man yun, my God. Ni na-apil. Hala, nagdugo-dugo akong screen. Ni, gi-apil po ni kuan. Kung... Oh my God! Hoy, nagunsa mo, hoy, mga tsabihon nga burikat! Hoy! Nagunsa mo. Haman, bi. Nita ko ato niya, bi. Gani, mangupit ko. Aha! Tala-tala ka! Oh my God! Haman to siya. Burikat! Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God! Hawa dere! Oh my God. Inday ba doon? Sorry. Ay! Burikat! Matayon tayong dula. Hala! Oh my God! Hala ka, day! Haunsa ni? Lingkuranan? Hala, ayaw cool! Bata pa ko cool! Ayaw cool! Oh my God! Uy, ayaw po doon! Burikat nga bayot! Day! Day! Uy, mata na, uy! Mata na! Mata na, uy! Mag-shout out na to! Ay, salamat ng mata na, gyud. Good morning, Day! Sige, mag-shout out na tagsugod, kay mata naman ka. Shout out ani ni Kentel Strawberry Tops na ikuan. Iso. Shout out din ni mo bayot. Next na, uy, burikat. Shout out ni Vincent Roda Vilorente. Kung gusto mo shout out, add to lang sa kong YouTube channel. Pag-comment mo dito shout out. Bye na, uy.